akka pardosa. Imana tahalason di ari sadarion. Yesus ditakup jala diuhum soalani salana. Rade manaon di sesahon hosana di Golgota. Ima inganan pamajalan ni Yesus di hau pinor silangi. Hama mata ni Yesus, papatarhon holong ni rohana itu hita, uju pardosa dope hita, adisido mate Kristus makokop hita, tamado hita madok molate tu ibana, marhite pamujota, alanita dehoma Yesus kunaung manobus au. Hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di perbadian atau mapalangit dohot tanoon, amin. Situani malin sesongoni do tama dihita, nabadia na sejahat, na somar lidang, na somar bolat sian akka perdosa, nangga betemu sian akka banua gijang. Nasa pola ganup ari songon akka situani malimi mabuan jumolo pelean taringot tu akka dosana sadiri. Dungi taringot tu dosani na toropi, ay sahali doi diulahon. Di nama melehot dirina ibana haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, nama tetar silang do humokop hami halak pardosa. Alani holong ni roham nagodangi di hami. Ajari mahami paingo kitingot ho tergantung di hapi nor silang humokop hami.
Ayo hodo hapurusan nami marado penrimas ni debata dohot panoriwan ni patik dohot panol solian di roha. Saya sajala urati madosa sian roha nami. Marhite todim nabadiai. Jala pargugoy mahami maralohon roha sibuk. Dohot hisap-hisap dohot sakap-sakap ni roha nami. Laho mangoloiho. Na mangulu jala manggonggomi rap dohot amai dohot to di perbadiai rodi saleleng ni leleng na. Amin. Tangion hamu mapati ni debata imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapersiau ni jalan apa jokotsa ima Yesus nama nauton persilangi sikat ni las ni roha tohap naihian so dietongi hailaon gabe kudul di siamun ni habangsa ni debata atong rak mangidugogo mahita tu debata laho mangulah hosni patiki. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Sapu
na jongjong do hitanoan di jolo ni Tuhata tatap masilang ni Tuhani tarimangi maaka hahuranga dohot salpuni roharo di sude ulaut tanah sohbar Tuhatana patedek masude di adopan nak martangiang hita. Ale Tuhan Yesus na tersilang ala di dosa nami. Narodo kami tujulo manopo di jala mengangguk dosa nami. Saya marasi ni roha maho mida hamion. Oh Tuhan Yesus biru-biru ni debata na mamorsan dosa nami. Nunga roho makokopami. Maroha holong jala majalo kami di hadiron nami. Apa di parsaran nami mahol dope kami majalo halak na asing di hadirion na. Saya hirim kami do ikon hobar tuna di do kami. Ajari mahami Tuhan, asarade majakon dengan nami, joma songan panjakon mi di kami. Saya pasunggul homatok tong turoha pakokop ni kami. Asa mergogo kami mangulahon lomo ni roham. Allah ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosata. Humokop hita gabi dosa do ibana. Nasa tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita. Mar hite ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Hatani debata turput di pesta parningotan hama mati ni Tuhan Yesus sadarion. Imana tersurat di Psalmen 22 ayat 21 ayat 12. Ali debataku buasa tung tadi kononmu au. Saya madauda doaka hatani angguk konsian hatuauku. Ale debataku saya jojo doahu harian. Alai dang mangulusiho, jala borgin pe dan jumpang au hasonangan. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Marhapusan tuho do akka opunami pos do rohana sida,
jadi dipatua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malue manasida. Marhaposa tuhodo nasida, jadang tarurak. Alai gea nama yanggo au, dada jolma hayaleson ni halak jala pargulean ni natorok. Sude akan namernida umang kelek-kelonau, di pangangang doa bana huhut mangupir-upir. Tu Jahoba manian di pasahat, asa di palua ibana, di pengulu manian ibana, ailomo dohorohana mida ibana. Hodo tongon nama nait ausian apuan, si papos rohaku, mangosop bangot ni dainang. Dung tubuh au, sai hodo parsi gantung aku, sian butuhan ni dainang dope sai hodo debatakku. Unang madaudaho sian au, ay dono nama parmaran, ay sadong si partupak, ima sahatna. Martua doakan atau mangihon hatani debata jalan apiopsa. Amin. Tahati dakon maha porsiau tai songon nahinati dakon idong atas saha porsiau disadok portibion rak mahitamando. Au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natomo palangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe seton di porbadia andoran sohaubuhan ido tuhata natuman na bernit di panguman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua-tua no torudung di tanom namulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamuni debata Jahoba amanai pargogona so hatu dosani disima ibana pay mumlak sogot tu tanoon manguhumi halat na mangulu dohot namate au porsea ditondi perbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot didangi halak naung mate dohot di hangoluan na sora suda. Amin. Sunggul-sunggul dihita
Pada hari ini Jumat 2 April 2021 adalah Jumat Agung Perningotan wafatnya Tuhan Yesus. Dung sidung permingguan tapatu pado ulaun nahohom laos diudu timamuse ulaun nabadia. Songonima sunggul-sunggul dihita di bagasan sadarion. Mare demahita huhut papung pilihan na berjulu. Damini debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Barita nauli hatani debata jamita,
di perpunguan perningotan hari hamamate ni Tuhatta Yesus Kristus manang Jumat Agung sadarion ima na tersurat di buku Lukas bidu 27 ayat 44 saha 20 jala mareak pukul 12 songgok mana holum tu sadok tanui sahat rodi pukul 3 ay makulum mamatani ari jadi maribak mahire-hire na di bagas joroi bola 2 tungimar suara nagogo ma Jesus nin nama amang tu bagas at tangammu mahu pasahat todikku jadi dung didohi tosma hosana merdina nama sailet nani dipuji madebata nin nama tutulo halak nati gorroha don jadi sudena toropi na merluhut mainodur masih topuk adorana mernida na masai laos mulakna ima sahakna horas shalom dihita sude didok Jumat Agung di dia dok keagunganna adong gua karena hari nasing siap mulai hari Senin na Salpu Selasa Rabu Kamis di gua hari mayak hari-hari na tertentu hari putih hari bergabung hari bersedih alayang gua hari Jumaton di gua hari Jumat Agung agung lapatanna sangat mermulia dangadong na agung di Portibion Holan debatado. Alani Jumat Agung ala masa sada peristiwa na bulun na extraordinary di Portibion na subui dialusi aka ahli secara filsafat, secara mekanika, secara fisika, secara aka ilmu-ilmu na terus berkembang. Jumat Agung itu adalah peristiwa na tremendous, peristiwa na supranatural. Ima peristiwa ni surga banua gidjang di tonga-tonga ni Portibion. Hidup benda di guari Jumat Agung. Ahamana masa di Jumat Agung ini pukul sia budarina di hari Kamis dibuat Yesus masih siana tu Getsemane lau martangiang. Alai tuluhali ma Yesusi martangiang. Menurut ajaha di buku Yohanes di bidu 10 lalu, setiap martangiang Yesus sajum. Lao ibana ibereng ibana sisian nangamudum. Diulak ko pa 2 haliho pa 3 halihon, ibereng sisian imu singa terpudum. 3 hali ma ibana liling na martangiangi, macay marsitutu, pola martitir hodok nga songon muder marhippal-hippal mardabuan, perjuangan na luar biasa. Perjuangan fisik, perjuangan pergumulan batin jiwa dohotot di nibana. Mulubui Tuhan. Buat ma panginunganon salpuhom masyat tangakku. Alay unang lomokku. Lomom ma nasa. Tulujom ibana martangiang. Dungi dihehei masisian na ibeta mamulak. Nunga sonok nanaing manakku pau. Itu dari jam 9 sampai tengah malam. Totua donggo istirahat periode ni namartangiang ibana. Dungi di bom masih sian nai mulak manasida. Di topi ni orlak Getsemane adonggo lembah. Dungi merdalam maik siani. Di Yohanes 10 lalu ayat sada di guari lembah Kidron. Gudang gua di si. Jalan torok do halak mian di siak kana fokus. Adok sada kelompok sikari pemberontak tu panggongkomi rom di sima nasida. Di sima marborngin. Opat tali Yesus tu Yerusalem. Dalam mula marborngin nasida sebelum masuk gerbang Yerusalem dan sesudah keluar gerbang Yerusalem di situ Yesus marsaro modum do sisianna.
Alani sudia karena tinggal di gua-gua sekitar lembah Kidron nunga manada Yesus. Tusima nasida mulaka. Jam 2 dini hari Jumat, Roma pasukan ditakuk ma Yesus. Sianima ibana dibuan parjolo tu si Kayafas. Ale dibuan mamusai tu si matuana si Hanas. Mula mamusai tu si Kayafas. Dibuan ma tu si Pontius. Ale dangolo Pontius majalo pengaduan laporani. Tahu mahmu tu si Herodes inna. Poho si Herodes di Jerusalem mardaliani. Dibuan ma tu si. Alai si Herodes memang dak tu awon. Dibuan ma mula tu si Latus. Itulah peristiwa jam 2 dini hari. Dimulai dari penangkapan. Diadili ma Yesus. Ujungnya divonis. Marusahado Pontius. Alai dang berhasil. Upalua mahalakona idang adok kutada hasalan nyon. Upalua ma ibana dungi si Barabas masih kapna. Alai sudina sida marsuara madok daong si Barabas ma palua. 5 hari adorak sona masai. Nunga bongok Yesus tu Jerusalem. Alani pesta paskai. Dungi di huduli mahaludi. Romana toropi di kiri kanan jalan di pintu gerbang Yerusalem di Paserak Makarating Yau. Diperhitungkan menurut catatan sejarawan Yahudi Imam Josephus, setiap tahun Paskah di Yerusalem paling sedikit orang berkumpul dari seluruh dunia 2,5 juta. Anggo penduduk nih halak Yahudi pada zaman 2000 tahun yang lalu itu tidak lebih dari 800.000 jiwa. Ala yang narotu pesta Paskah minimal 2,5 juta. Jadi na jongjong di topi dalan menuju pintu gerbang Yerusalem bukan ratusan, bukan ribuan, mungkin puluhan ribu. Sudah mana sida marsorak-sorak madok Hosanna di anak ni Raja Daud. Pinasu pasu manaro di bagasat Tuhan. Dipikir nasida do Jesuson pahlawan hero. Dipikir nasida do ngabui Jesuson anno paluah kita menggerakkan revolusi lau menumbangkan mengusir penjajah Romawi ido banna marsuara nagu nasida. Tetapi puluhan ribuan, ratusan, bahkan mungkin puluhan ribu di gedung pengadilan rumah dari Pontius Pilatus itu, di atas rumah, di bawah rumah, di gang-gang, di jalan-jalan besar, entah berapa ratus kilometer dari Gabbata tentang pengadilan itu, sudah mana sida marsuara madok, salibkan, salibkan, habeli mari adoraksoi, Hosanna bagi Raja Daud. Murado marbalik tolma. Ngamago roha nganengil na sida. Kemarin mereka berkata dialah sonari mandok hal salibkanlah. Dokter BG si Pontius besuarai. Dang bui be di boto ibana hasibai nonna. Ngamabi aribana dungi dibuat ibana pamurian diburi ma tanganna didok ibana ma lias doau siam mudar ni halakon. Alerona toropi mandok. Marsapata Tuhani mamudarna dohot wakayanah konami. Luar biasa ngakesetanan ngasibulis be manggongkomi nasida dan adong nanggo sahala namadok palua maji susi si barabasima dan adong nanggo sahalak suara namadok kon gugo manang nangit manangi si pesiatoru doh sentijang sialloteng doh sentabu dari gang-gang dari jalan-jalan besar di sekitar Gabbata rumah Pontius Pilatus itu tidak satu orang pun yang mengatakan bebaskan Yesus hukum Barabas sudena sida sadok madok persilakum marsapata Tuhami mah mudarna do anak konami 1930-an perang dunia pertiwi Hitler menguasai Eropa hampir seluruhnya termasuk juga Amerika takluk
Orang yang paling dibenci oleh Hitler yang nausobal diguari Führer debata manangise nasomangguari pada Führer tangkap bunuh. Orang yang paling dibencinya adalah komunis. Yang kedua adalah orang sosialis. Yang ketiga adalah orang-orang yang disebutkan cacat. Orang berkebutuhan khusus, akana idiot, akana penyakit sawan, di DPI, di gunung-gunung, di bukit-bukit, di kampung-kampung, di kota-kota, tangkap dan tembak bunuh. Tetapi orang pertama yang paling dibenci oleh Hitler adalah orang Yahudi. Itu sebabnya selama kekuasaan Hitler itu 6 juta jiwa orang Yahudi mati dibunuh, dikumpulkan, dimasukkan ke kem-kem, dibawa dengan kereta-kereta yang panjang, anak-anak kecil, pemuda-pemuda dan remaja, kemudian diturunkan, dimasukkan ke kem-kem, lalu disemprotkan gas beracun sianid, kemudian sesudah itu pingsan, disemprotkan api, maka terbakarlah mereka dan mati. Museumnya sekarang sangat jelas di Berlin. Dan orang kalau berkunjung ke sana abad 21 ini, besok kalau kita datang ke sana, mungkin orang umumnya berkata, setiap datang ke situ apa pagi, siang, sore dan malam ada kedengaran suara meraung-raung berteriak. Itulah suara mereka yang mati 6 juta itu. Imanaginwaran the Holocaust, lapatan na pembakaran. Jalanunga di susirakon si Daniel, dohok si Joel, dohok si Hosea. Ala didok na sida marsapata tuhami mamudarna dohok tu anakon nami, maka tumbal daripada pernyataan itu hampir 1950 tahun kemudian terbukti ikom mate halak Yahudi di Portibion onom juta hape ditikti diadili Yesus hanya 800.000 jiwa, tapi mereka harus bayar lunas 6 juta orang, tidak kurang tidak lebih, pembakaran orang-orang Yahudi. Alani manangahat tadok saudari mulu salah mungkin dak kita madjaru alaibu itu tusuduk patuluhun rodi paopaton. Tapi ini bukan lagi keempat, sudah ratusan generasi. Imana masa dungi atok persilako kamu mainnya. Nah, ma dibuat tutoruan dorak so dia dilingai siksa. Di rumah Pontius yang disebut Gabata itu ada ruang atas, ada ruang tengah, ada ruang bawah. Ruang bawah ini di bawah tanah. Tusi Maibana di Buan Algudo, dipukul Maibana, rotan yang besar dan kuat berkali-kali, puluhan kali, ngamar gistang-gistang wisudi dagingnya. Sudah biram, biru-biru. Alaidak saya holani mergati malgojoi Roma musaidu halak nabel banabulun lebih kanas aduk cambuk nasida. Cambuk ini terdiri atas 3 helai dan setiap helai dicantoli dengan 13 mata pancing terbuat dari baja. Kalau dicambuk maka 13 akan lengket dan ditarik meribak mah sibuk naik. Molotatotot the Passion of the Christ versi Mel Gibson 40 hari sampai luja nasida na 2 40 hari berarti 40 kali 39 atau 40 kali 40 1600 luka kurang 40 hidup benar. Tidak ada lagi permukaan tubuh Yesus dari telapak kaki sampai ke ubun-ubun yang masih awet. Hidup benar didok ngagabisi elesan, ngagabisi parekelek-kelon, ngagabi parbilian ibana. Sudi halak mangupir-upir dang songon jol mabi ibana bireng. Lima kondisi situasi fisik ni Yesus di hurungani, di bawah tanah, disiksa ibana habis-habisan sampai loja na meniksa ibana. Tak saya walani dung didok ke buano maibana dibuat masuk sakduri dungi dipamasuk mau tula dipaksa mai meribak mamuse kulit kepala
marurus mamuse mudar siani. Sudah buhinai nasab mudar, sudah paknai, hai adoranai, tenggurungai sudah, tidak ada lagi yang utuh. Semua sudah rusak. Mulai siap pukul 2 manogut, satu pukul 2 dan minum di mana. Sudah mulai dehidrasi, darah sudah kehabisan. Orang yang sudah kehilangan darah biasanya akan kedinginan, menggigil. Tetapi lebih parah lagi orang yang kehabisan air, dia akan mengalami apa yang disebut dengan obstructive sleep apnea, tenggorokan tercekat dan buih marhosa. Hidup banyak disilangi mau asah. Ibana Jesus aik hanguluani ale mauas ibana madok ganuk na manginum sianau na sotu pamauas be rodi saliling-lilingna dan daripadanya akan mengalir air kehidupan fountain water. Tapi mauas ibana tidak ada satu orang pun menyodorkan secangkir air. Dungi disarak na ibana. Diciki di sarak ibana tabba mang dilafui mudernai mamusel lantai manang na 3 meter di sarak na ibana tuduru tangan na diratte pak na diratte anong masadaina si Allah teng uli rumana perempuan keraton wajahnya lembut namanya Claudia Procula ima tunggani guru ni si Pontius. Adorak su pengadiladi nunga didok ibana tu suaminai manatto. Sotung diha huaho halak natigori. Aibu sisau doa daktar podum sabormin. Tapi dia tidak dapat mengandalkan pesannya. Karena dia sudah ketakutan lebih berharga bagi dia jabatan dan pangkat, prestasi, prestise lebih berharga bagi dia pujian. Ala nido menanido ibana atong persilako kamu mak hobar tu ada mula. Ima Pontius. Sebaik apa, sebesar apapun rumah kita, semewah, sekaya apapun, sebanyak apapun ruangan, sehebat apapun kekuasaan kita, sebanyak apapun pengetahuan kita, tapi janganlah rumah kita menjadi rumah pengadilan Yesus. Pasca ini, Jumat Agung ini, naik paingotok kita, geleng pejabutta, itulah istana kita. Kecil sederhana pun itulah tempat kita berdua. Itulah tempat kita bertemu dengan Yesus. Bukan untuk tempat kita mengadili Yesus. Ibu Ammaibana. Menurut catatan buku Matius, pukul siadu ibanai parsilakon. Menurut jami tatodak polai bahwa tergatunglah ibana. Siang mulai pukul 1, pukul 12, tujuh jam tergantung kakinya dipaku dengan paku setinggi 13 inci. Tangannya ditarik, irek-rek tu siamun, irek-rek tu habiran, nungi dilebang musik, marmudar. Darah yang terakhir keluar lagi. Panas terik. Bukit Golgota bukan bukit yang subur, gundul, tanah kering, kersang, cuaca terpanas di Yerusalem, dipanggang maibana. Pukul 12, ngatulujung. Alaibu pukul 12 imajami tattaon. Mitok mataniari. Ahulumun. Di seluruh daerah itu. Anggo di buku Matius dung makulum Roma muse lalok dungi marbulan maduluk haruar makana mati siali alenggo di buku tahun di jamita tahun dung masa na makulumi mabirma sudi tulujum mulu makulum tulujum tidak ada cahaya sekecil apapun. Daerah itu adalah daerah yang tak bertuan. Daerah itu adalah bukit tengkorak tempat orang dihukum. Daerah itu penuh berserakan dengan tengkorak di sana sini. Tiba-tiba gelap gulita.
Ahadu lapatan ni dan gerhana matahari. Gerhana matahari paling lama hanya 8 menit. Otuluzum liling. Ada masa hidup banda di kuari cuma agung. Itu adalah prakarsa Tuhan. Matahari do pusat semesta alam. Tetapi matahari itu pun bisa dihentikan. Tuhan tidak bercahaya. Karena ada pembunuhan sadis. Karena ada perlakuan. Hukuman tidak adil. Hukuman yang tidak punya rasa kemanusiaan di bumi. Matahari berhenti bersinar. Ahadona ini dohonon. Yesusi iro panodang, Yesusi iro cahaya yang abadi, Yesusi iro sibuan hati uron, bahasa pamateo muna, ikom mito mataniari. Hidup benar hidup Yesus di Yohanes 12, audo panodang ni portivion. Jala hidup ibana di Matius 5 di Jamitana. Di Biddu 5 ya 10 115 hamudo panodang ni portivion. Sesudah Yesus panodang ni portivion akahalak si huton ibana na porsia tu ibana ima panodang ni portivion. Betul 2000 tahun yang lalu terjadi kegelapan dalam kulita, keadaan yang chaos, tapi kegelapan itu tidak punya masa depan. Akan ada waktunya cahaya yang kecil, cahaya yang besar, bahkan cahaya yang sejati. Ima debata, ima hati uroni ikon rodo songkok tu portivion. Ima bagian na parjulu tona ni jamitaton. Segelap apapun yang kita tajani jangan takut. Setumpul apapun senjata kita jangan takut. Seberat apapun beban pikulan dan pergumulan unang mabiar mabay makolom satok kidoi hahulumoni tidak punya masa depan, sangat terbatas, unlimited, hanya 3 jam. Ay namar sinodang go panoddangi di bagasan hahulumon alay daktaralo hahulumoni panoddangi. Sekecil apapun cahaya kita, lilin pun kalah akan menang mengalahkan kegelapan. Alani sauti kape rok kaporsiaut patutuhan Yesus hati uroni taluhonon nido hahulumon sahulum hulumna. Ido naneng dohonon di barita idisi. Asa sudi kita bertumpu tu hati uroni ma Yesus Kristus naumati. Na kedua hon mariba mahire-hire. Na dibagas coro adong 2 hire-hire. Sada hire-hire ima na menutupi bilut na badia situtu inganan nipoti perpadanan the presence of God, kehadiran ni dewata na sinogba na sida. Dang boy manangis ay masuk tu si. Olan situ ni malim do. Ibe boy do sahali satao dipilih diundi. Ima sahalak situ sian na 70 halaki. Molo marnasi dapotan ni bana. Hanya 1 kali 1 tahun. Itu dibuka. Dang boy di bereng colmai. Ay wasa inganan ni debatadoi. Naba dia situ tu. Aleanong mamuse sada hire-hire. Tirai. Nabalga. Pembatas. Ima pembatas ni halak Yahudi don non Yahudi. Josephus madok minimal 2,5 juta jiwa halak akak nasia portibio parugamo Yahudi naso halak Yahudi. Di dia malahi di duruma ise manabu itu bagasan Yahudi ma ima ribbe maribak siap toro tugijang di persitongan. Nanaing dohonon niya, adong institusi, adong regulasi, adong poda, adong dohma ni halak Yahudi madok, asindo Yahudi, sian naso Yahudi, nakpe paragama Yahudi, harus dibedakan. Kami adalah the first dan kalian adalah the second. Buido song nitong masa di Portivion di tonga-tonga ni Huria. Kami parhalado, kalian bukan parhalado. Kami partohonan, hamudak partohonan. Kami adalah laymen jemaat dan kami adalah aserdosium. Kami adalah kaum imamat. Tangadogi.
Jadi naing dohonon ni parbanua gijang, naing dohonon ni debata, tutonga-tonga ni portibion, khusus na tu halak Israeli. Jangan beda-bedakan haluau ni dakkolat dihamu halak Yahudi, haluau ni doh halak Mesir, halak Arab, halak Partia, halak Kapadosia, Eropa, doh nak kana di Afrika. Ido haluau ni. Bagian na pedohon tona ni jami taon, asa tabering dakkolat dihita haluau ni. Hidup bannya nido aisongonod do holong ni rohani debata di portibion di kategori kosmos. Molo kosmos ima sada galaksi matahari pusat semesta alam anonggo piaka planet do nasing holong ni rohani debata hidup banna mate Jesus. Anggo holan na naik paluahon halak Yahudi do siwa 200,000 basa polek komate Jesus. Alay-ala naing paluahon sa doktol madoho portibion ido benar mati Yesus ido sakap ima agenda ni surgo ima rencana ni dewata sebab rencana besar rencana luar biasa rencana agung asabui sauti portibion dapotan haluaon ikon mati do ibana naungga bezolma di bagasan Yesus di leon ibana ma di pelehom ma mudarna. Lima bagian paduahon asa universal kita. Dan jadi dohonot taholat dihita do surgui. Dan jadi dohonot tah hita do agama nasumitong salah do agama nasing. Agama adalah gagasan dunia. Agama adalah ciptaan dogma, aturan, hukum, undang-undang. Dakya Jesus rotu portivion tajong-jong agama Kristen. Haroro di debataga bezolma di bagasan Jesus dala pola mate tarsilang ibana asa dapotan haluaon dapotan hanguluan ganuk jolma na porsea di Jesus. Ya ikut terbuka do kita. Dan mungkin paru kamu nasing gabi Kristen anggolani inang, anggolani amang, anggolani au, apalagi alani akan tua, babe maloni. Alemolo sikola minggu tapoles talati tadidik sungguh-sungguh tate berkat tunasida hatani dewata tapat orang tunasida nangit-nangit mereka sekolah minggu ini akan menjadi anak-anak yang bercahaya 10-20 tahun yang akan datang. Anak-anak sekolah minggu itu jauh lebih hebat, jauh lebih pintar, jauh lebih cerdas menginjili anak-anak lain sekitarnya. Sonido remaja doh naku sebelum. Mari kita mundur, bergeser mahita. Kira itu sudah dibelah dua. Yang tua-tua mundurlah di belakang. Yang muda-muda remaja dan pemuda majulah ke depan. Karena mereka yang menentukan 20-50 tahun yang akan datang. Udulan nasida mah tapatu dulu. Ido lapatan ni mariba kire-kire harus ada perubahan, harus ada transformasi. Nuaing nung abad 20 sada, dan abad sada be, dan abad 10 sia, 10 pitu be, dan abad industri mesin uap be. Sonari nung abad di Jepang, di Hong Kong nunga 5. Ciro, ita obat do be. Har wow dak kubo to tolu piso boto be. Tolu be, 2 peso waktu sih be. Anong go hempok warga na 5 juta, alay na buhay pakke, o 500,000 ma. Tetapi anak-anak yang berumur 3 tahun sudah pintar mengelola itu. Kalau anak sekolah minggu itu menginjili anak sekolah minggu yang lain, atau anak-anak yang non-Kristen yang lain, bisa-bisa dibawa ke gereja ini. Belajar firman Tuhan, apalagi remaja dohok na posebulu. Ido perubahan nanaing dohonon ni surgo tu hita koyakkanlah robohkanlah danganong be batas ni jolma tu surgo danganong be batas ni jolma tu debata. Yang penting orang itu punya hati mau membuka dirinya menyambut Yesus ido Tuhan ido si paduan. Ima pesan na paduahon sian jamikat tahun dungi marsuara nagu ma Jesus. Amang tu bagasat tanganmu mahu pasa todikku. Bapa, ke dalam tanganmu ku serahkan nyawaku. Nyawa do todi.
Molo nyawa sebetulnya bahasa Indonesia di jiwa do, soul. Alai molo todi bahasa Inggris ini spirit. Di istilah psikologi psuche. Itu benar di terjemahan Yunani Bizantin diterjemahkan psuche. Daging ni Yesus nang mapukpuk dan rumang jolma ibana ngasih parekelan ibana sudah menjadi orang yang dicibirkan, tidak ada lagi rupanya, sudah bobrok di sana sini, hancur dari depan, dari belakang, dari bawah, dari atas, dari kiri dan dari kanan, tidak ada lagi bentuk manusia, tetapi dia masih memiliki roh, daya hidupnya sudah mati, soulnya juga sudah lenyap. Tapi masih ada satu yang tersisa dalam dirinya. Ibana devatana gabe zolma. Di hazolma onnai. Adonggo pesadanai toddina. Ipe di pasahat ibana. Itu udah kita. Acit. Tapi jangan sakit roh kita. Itu brain otak kita. Rusak. Tapi jangan rusak roh kita. Buidu jiwatta, dynamic daya hidupta sudah hancur. Ngamangupu, ngamalala teatetta. Alani anak tak, alani buruk tak, alani amat tak, alani nat, alani tetangga, alani akan asing, ekonomi, sosial, politik dok lanakan asing, alani pandemi, nasomar haujungan, sonari. Tapi jangan sakit roh kita. Barangkali hanya itulah milik Yesus satu-satunya yang tersisa. Darahnya sudah habis, air dalam tubuhnya sudah habis. Walau tajaha di Yohanes bidu 10 siai Roma sahala solidaru asa dipastikan ngamatinna dibuat mahujur dihujur mabutuhana lambungnya haruar maaik dohot mudar itulah terakhir. Alai di turpuk tahun di Lukason nang polai patorangi. Upasa mah tuho todiku. Ido na nidok ni Pesalmin 22 ina kinayak na parpudi. Dido hibana, dido par Pesalmeni. Nung alam tarso saka. Nung ngajonok. Tu parmarahan. Suada si panupak. Donganya Tuhan. Ungkapan menyatakan aman tu bagasan tanganmu mahu pasahat todiku iro naik totong bergema di bagasan mulutnya sadia liling nahi tamardalan mungkin orang akan menfitnah mungkin orang akan menangkap mungkin orang akan menyiksa kita mungkin situasi kondisi yang tidak baik ini alai di perdadalan di mulutnya di ujungnya ikut dohonotta ke dalam tanganmu kuserahkan rohku totalitas di pasahat Yesus ima tona na patuluhon di perdalanat tadi tonga-tonga ni portivion dungi tosma hosana di hadabatak lalu matilah napaupaton adong ko na memimpin penyalibani maletnan di hata agurik di dokon centurion Ibana ma songon letnan bertinggi di Yerusalem 100 pasukannya barangkali dia punya kavaleri barangkali dia punya densus barangkali dia punya dia do revengeance do lana kanasing ibana ma memimpin ipa bereng-bereng ibadah sudah diseret dari kabata satu dulu berkata dungi dibacal kon ibana di bereng ibana sudah peristiwai oleh dung makulum matani hari tulu jom lelingna kucar katir masudi colma molo tajaha di Matius anggolek nanon mamereng nama sai maka dia tersungkur marsobah dijulu ditoruni silangi dungi di bereng ibana matu gidang tutudon anak ni debata di buku Lukason tutudon alak natigor di persidangan ini rodo si Claudia
dung diberi ngai sarak Jesus irat pak na doh tangan na adong madiba na manujakon nama mastapon go memudari dibuani mana mas serbet sian hain narga semacam beludur dilopik dengan tua mai mana nangit ila potong masih Maria dileo matu si Maria dang makata ibana alai di film The Passion of the Christ versi Mel Gibson ini wajahnya seolah-olah minta maaf. Suamiku gagal, maafkanlah. Ini putramu, ini harapanmu. Aku tidak bisa memberikan apa-apa, hanya serbet inilah. Beliau matu si Maria, Roma si Maria di pabulak mah dilak masih mini surimu dari dungi di sapu matu buhina. Maria ibu Yesus mau mengatakan, inilah darah dari anakku yang kukandung 10 bulan dan kulahirkan, kubesarkan, tapi dia harus pergi. Tapi ini bukan darahku, karena dia ada bukan karena perkawinan, ini darah Tuhan. Alanido di sapuho ni mana matubuhinai murer nasi allantena di lakna tu serpeti dungi digulungi bana dohok mai bana muse tu Golgata. Tersungkur. Setinggi apapun, sehebat apapun jabatannya, sepintar apapun, sekaya apapun, sebanyak apapun yang sudah dia lakukan, molo pajupang dohok Yesus harus tersungkur. Gereja di Bethlehem na dibangun ni permaisuri ni kaisar, pintunya pendek supaya setinggi apapun orang harus menunduk. Songot jabutta na di huta-huta molo rubah batak, molo tiboho na ulu. Naneng dohonon na orang bertemu dengan Yesus harus tersungkur, harus menyembah. Alanido tona napahupat napatuluh siya turpon. Itulah orang pertama iman nama dok tutudon anak ni Debata. Petrus tidak pernah mengatakan itu. Yohanes juga tidak pernah. Yakobus juga murid-murid yang dikasih Yesus. Andreas pun tidak pernah. Filipus pun tidak pernah. Bartolomeus apalagi Thomas, apalagi Judas Iskariot. 12 sisian ni Yesus si 20 tahun diajari. Dangarong nasida na makatidakon tuturo Yesus anak ni Debata. Holan lek nanondo alanido honom ma credo kesaksian iman yang pertama di bumi ini terdengar bukan di Yerusalem, bukan di Asia, bukan di Eropa, di Amerika, di Australia, bukan juga di Afrika, tetapi di Bukit Golgata. Ima centurionon, ima pengakuan iman na perjulu alani halak na porsia pesonari di perjalanan ningulunai kotorus. Tutudo Yesus anak ni Debata nagebejol maibana do si padua hita. Wama refleksi na sonari di Jumat Agungon. Yesus mangaleok kosana humokop hita. Sada Yohanes 2 ayat onomi madok, ayat 10 onomi madok. Molo dileo Yesus hosana humokop hita, hita pe. Tamama hita mangalehos hosatta humokop dongata. Sada Yohanes 2 ayat 10. Wa mahita mangaleo kosata humokok dongata. Sungguh dia mahita gawe panodang. Ido visi ni Yesus 2000 tahun nok salpu adorak somate ibana jaladung mate ibana makolom ale tolu arinai muse hehe ibana dungi torang masudi ima hamonangani gawe panodang ma akana porsia di ibana. Bill Gates na menimbulkan microchip na berjulu. Alat Yahudi. Tapi orang Kristen yang taat. Roma di Pudina Musena Tarbarita Mark Zuckerberg na menimbulkan Facebook. Alat Yahudi asli. Tetapi orang Kristen yang setia. Bukan agama Yahudi. Roma dapat dulu orang miskin tidak tahu siapa bapaknya. Gagal studi. Sebetulnya Bill Gates dan Mark Zuckerberg juga adalah orang-orang yang drop out. Ima Steve Jobs.
Usianya hanya 55 tahun. Dia pernah diundang ke Harvard University. Ido ibadah di sini, I'm still hungry, saya masih lapar. Puasa, supaya saya tahu betapa berharganya sebungkus makanan. Supaya saya tahu terus mencari uang, terus mencetak uang. Dungido imana musai, I'm still foolish. Saya tetap masih bodoh. Maksudnya supaya saya tahu masih banyak yang harus saya pelajari. Steve Jobs di mana-mana menemukan iPhone, iPad, iPod, naparbudi iPhone. Kaya raya. Tapi sebelum dia mati, dia sudah wariskan harta kekayaannya 30% untuk ini, 20% untuk ini, dan sisanya untuk istri dan kedua anaknya. Tapi istrinya pun juga Kristen yang setia, lalu itu pun mengikuti menjadi filantropis. Dia memberikan harta kekayaannya, mencetak uang terus untuk dibagikan kepada piatim piatu, HIV AIDS, anak-anak tidak sekolah di Afrika, dok dilanakan asing. Idola patana gawe panodang. Kurang gua kadong atta halak Batak, nasodong jabu dari Jakartaon di bantaran sungai, dungi muse di tempat pembuangan sampah di Bantar Gebang, ratusan itu, kadang mereka digusur, hari ini tahun ini, lalu tahun depan mereka diobrak-abrik, mereka sangat kasihan hidupnya. Paskahon, naing mangaraho kita saperduli. Jumat Agung adalah kepedulian sorga ke bumi, kepedulian Tuhan kepada manusia. Ibana naung mangalehom mudarna, dada hola mudarna, do todina, dada hola todina, do jiwana solna, dada holan solna, do life-na, daya hidupnya, semua diberikan. Didok panurat Johannesi asahi tabe. Talehom ma hosatta, umokko dongatta. Sekecil apa, semiskin apapun kita, sesedikit apapun kita, kalau kita menggenggam segumpal beras, setiap kita menanam nasi 3 kali sehari, kita kumpulkan 1 tahun sudah berapa kilo. Kalau itu kita kumpulkan bersama, semiskin apapun kita, sesakit apapun kita, tidak berharganya pun kita, kalau kita semua mengumpulkan bersatu padu, lalu kita melakukan sebuah gerakan, maka semua akan dapat kita atasi. HKBP dihadapkan sekarang dengan kondisi keuangan yang sangat krusial. Dana pensiun butuh 120 miliar. Jemaat HKBP ada 2 juta. Molo serempakna 2 juta. Iman dok, kami do panodang ni Portivion. Hita do panodang ni Portivion. Hita do wakil ni Yesus di Portivion. Ikom marsinoddak kita. Taurupi ma 10.000 pesa halak sebulan. Nunga hali 2 juta. Hali 30 bulan. Nunga 100. Nunga lubi 300 miliar. Tapi kita punya hati atau tidak? Imanan dohonon ni Jumat Agung otu hitana pardulu na kaningan. Ima ahulumuni iko bitar do hati urun. Napaduahon ima hire-hirei ikut terjadi transformasi di hita. Lokma 2 tahun naik petaho pandemion, 3 tahun naik petaho. Akka pengamat di Amerika do Eropa madokon pandemi ini tidak akan berakhir minimal 10 tahun. Martaham mahita sama 2 hita. Tetapi biarpun pandemi ini, gereja harus semakin cerdas, harus semakin pintar, bikin PowerPoint, kirim sana sini, semua harus mendengarkan firman Tuhan, semua harus melakukan kunjungan by telepon, kunjungan by Twitter, kunjungan by Instagram, dohlana kana asing, jauh hamure maja, pintar mereka melakukan itu. Maka gereja ini akan tetap bertumbuh dan terus berkembang. Ada orang nama saya disadui, ada orang nama tua di sana mau kolokol, ada orang sonon, itu bisa dikunjungi melalui byphone. Mereka akan tersentuh. Sorga menyentuh bumi, Tuhan menyentuh manusia. Idola patan ni Jumat Agungon di hita. Alani
Songonaka namai noddur namai nonton di dok di hata Indonesia di Bukit Golgata mulak dungi menepuk dada ditobak nasida maka dorana mungkin menyesal. Mereka pulang dengan hampa, mereka pulang dengan kebencian, mereka pulang dengan rasa terkutuk. Alaihi tanaro duduk Golgata dan tatopu adorata. Kita membuka dada kita, membuka hati kita. Cuma agung hati buhadak terbuka dope rohata majalo Yesus Kristus. Tajalo maibana, ibana do Tuhan. Ibana do panodang bulun si paduai. Amin. Martang yang maita. Mau lihat tema Tuhan. Pasu-pasu mahami sudi. Asabui hami jongjong di portibion son panodang. Menguruti Tuhan Yesus Tuhan si padua hami. Daruli hami Tuhan. Ya kadengkan bahasa haluau nau pinatupam merhite ibana. Pasu-pasu maka ruas ni huriamon. Karena madua karena marsahit akana pugus. Ikola minggu remaja lumowi na poso gulung nami. Asagabe aset na balga na cerdas na sida. Nabui manurutcon mangduti barita nauli hajongjongan ni huriam di portibion. Asima roham dihami sudi. Amin. Arede mahita laos tapasahan ma dilihat. Oh
satangi aku ma peliata. Ali di bata manami na di banwa gijang, oro haroroan ni saluhut selehon-lehon na denggan dohok nasa ulibasa na maudiutus. Upasahatami masyan na nilihom mitu hami piler nami tuho. Say jalo may gabi uap na hujus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon patibulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Uhai marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami kudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mau diate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan de bata manami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar kuidahami holong ni roham na gudangi. Umudang doisian holong ni rohani amama dohot inaina di anak konna. Nunga sostat tertibang do gudang dohot arga ni silehon-lehon mu dihami. Ayanak muna sasadai disuruh hoga bejolma manaon perdangolan hicak-hicak dohot pastap-pastap gabe terpaja libana jala tuhamatean umokop hami. Mauliate marohanami ala naung sae utang nami. Jala malua hami sian dosa siak kamatean doh sian gonggoman di sibulis. Ala ni pujion nami maguarmu nabadiai. Ala naung dipatu panakmu pardumuan pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni dewata. Naung mamorsad dosa nami doh dosa ni hajol maun. Mauliate marohanami tuho. Jala pujion nami mahorodi saliling nililing na. Say tatak mahuriam na hinokok mu jala na pinafumumi. Say pahot madihami hasesan ni dosa dohot dami na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa terbuan ho hami tu banwa gijang pasor ho kami tu akan abadiyai. Say bunu jala parsilak ko majol manaburuki. Doh sakak naroana di bagasak kami, asau nang marlidak kami maddapoton amana di banwa gijangi. Upasahat kami madiri nami tuho, jala hulihok kami rohanami bayani nganammu, ala naung dihokop ho kami, di homa kami, jala ho di kami. Sayunang luas kami sirang siakko, dongani mahami jala saur mahotu kami. Say patugu mahaporsyaon nami tuho, asahot lakkanami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti makaruas munama maritahon holong ni roham, dohot dalan nau pinatupami. Atong manang mangulu manang mate pehami, odo Tuhan nami dohot keraja nami. Saya sima roham, ingot mahami di hasangapon mi, jala buak kami tu hasonangan na dilabung ni dewata. Amin. Alia manami na di banwa gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesanami di dosa nedongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan padua mahami sian pangago. Hallelujah.
hamu di bagasan dami. Jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan ta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakkon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tu toddim. Salam. Udul mahita kita patabe langsung bahita norlor na badia. Tidak pula keluar bahita lah langsung mahita. Mulai. Dia mau kamanami doho inanami sudia kena kosobulung. Jadi atorak so masuk kita tu acara ulaun nabadia. Jolo tapatu pada ulaun nahoom. Obar tu naung nyatur honi huriat taha kami pi. Jadi masuk mahita jala hudun.
Tapahohoma rohata. Hamu akadongan saha porsiaon. Taon nahohom paihutihu si taonon nitu hatai didolok Golgata humokok colma perdosa. Alani tapahibul jala tapauduk marohatta. Paihutihu si taonon nitu hatai. Maredehita sada nama sakap. Natamaro biru-biru nau terbunui majalo hagugun dohot hamoraun dohot hapistaran dohot sahala dohot hamuliateon hasangapun dohot puji-pujian. Amin. Tungi seman waeng porsea di jamitanami jala tangan ni jahuba tungi semanaung tumadasa ai siburdo ibana tu songot tubur diadopan ni bohina jala songon tunas yang tano nama hiang dangadong hinauli ni rupana manang hamuliaonna iya huida hami bana dangadong rupana ubain si halomo honotton ibana dileai jala dipasiding colma do ibana baua na soal mangai perdangolan dohot sahid ibana pola ditagunihon halak buhina maraduk pun ibana dibahen liana. Jadi dak pola kurajumi hami ibana tongod doa kasahita diusung ibana jalaka pardangolata di porsan ala yang gorohatta madok debatado mamicang mamukul dohot pasipalibana ape alani pangalo siotta ibana tertulang binaheni hajahatotta ibana mabugang ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangatta jala binahen ni bugang na madung ita ilala. Luhut do hita dilu song biru-biru ganuk masih todnong dalam nabi. Alai hajahaton ni hita sudena di honahon jahuba tu ibana. Di pasipal pe ibana. Sai manaon naod doang go ibana. Dang manang makuling pamangan na songon biru-biru do ibana. Na tinogu tu pamotongan. Jala songon anak ni biru-biru nahohom maradok poncol masih gusti ibana tung naso dibuka do pamangan nah.
Lao sian ladang na manugiho ni bana. Disoro nasida ma saharak. Si Simon sian kirene do warna naro tuibana ma di persaton hau pinar silangi. Paihut-ihut Yesus mangihut ni bana torop halak nangak kaburu-buru na manangisi dalam mengadungi bana. Jadi didopakon Yesus manasida nin nama. Hamu kaburu Jerusalem unang mau tatangisi hamu. Dirimu na dohot anak komu nama. Aina Roma karisugut dohonon nama disi. Mertua makana hol. Akaina nasodung tubuan jalan nasodung panarusan. Disima ukau ni halak madok tuak kaduluk. Tinggangi mahami dohot tuakator uku pihami ay molo songonon pabahenan nasida tuhau narata ahamat tagamun masa tuhau naung masak maredehita. Alai ditugihon dope dua halak nari perjahat si pamateon rap dohotibana. Asadung sahak nasida tu duluk namar koar pertakurahan dipersilakkom maibana disi rap dohot akka perjahati. Nasada tu siamunna nasada nari tu si habbirangna. Jadi didok Yesus ma aliyah mang marpamuati marohammi dan nasida. Aidang di boto nasida nabinahen nasidai. Lau merbagi ulusna mencokuk nasinura manasida. Alai di surat silatus masada buah-buah di palohot maitu hawi oddo hatana. Yesus halak Nasaret raja ni Yahudi. Jadi torok majahudi di nama jaha buah-buahi. Ai jonok tuhu taido hapa bajal ni Yesus. Dalam tersurat doi di hata Hebir, di hata Rom, dohot di hata Junani. Dungi didok situan yakka Jahudi matu silatus. Unang surati, raja ni Jahudi. Alai na didok naima inian. Audo raja ni Jahudi. Dungi dia lusi silatus ma. Nahu surati, nauk sinurak doi. Aredeta. Alai di lea-leai akkana mamulusi bana. Gabi akka dipageleng-geleng udah madok. Ho nama ngalohai joroi. Jalan apa jongjok kotsa di bagasan tuluari. Palua dirim molona tutuho anak ni debata.
mijur maho sian hau pinar silangi sumattu sido pangaleai ni akasituani malim si boto surat do situani bangsoi ai di dok be yan asing di padua dirina sotar paduasa raja ni Israel do ibana atong mijur maibana sian hau pinar silangi asa porsea hami di ibana naung dihaposi debata atong ima padua honibana nuaing molona lomo rohana ainin nado anak ni debata doau lao songoni do pangaleai ni panamuni narak dipersilakko do tibana aida ada Kristus iho padua madirim nang hami atong alai dia lusi dongan na ibana dipicang ma ninna ma dang dihabiari ho habe debata ati pe rap hona uhum ita uhum nati gordo natu hita ai tajalo do upani pabahinatta alai yang guibana dang adong diula nasoture laos ninnama oh Jesus ingo tau ia dung saat ho tuhara jaun mi gabi ninna Jesus Muhammad dok ibana situturo hapakot ho sadarion doho rap doho au di paradiso. Alai olla ni hosniari di pukul tolu, holom masa dok tanoi. Alai tar di pukul tolu, di pangiar Jesus masuarana, diangguk koma, ali debatakku, wasatung tadi konon muau, Eli, lama sabah tani. Alai ubigi, ninna nadeba si anak kana jongjong disi, nama Josi Elia do. Jadi dung di boto Jesus naung marujung saluhutna asa jupang natar surati nin nama maua sau. Jadi arong madisi isian nituak nasom. Jadi dibutong hima nasida malimut tu bagasan tuak nasomi di palohok mai tu sada tolong lau manurdukko tu pamanganna. Jadi dung di jalu Jesus nasomi nin nama nunga marujung. Dungi di pauduk mauluna pasahat todina. Dungi marsuara nagugu ma Jesus nin nama amang tu bagasat tanganmu mahu pasahat todikku. Jadi dung di doki laos tosma hosana. Apa hohom marohat tamartangiang mahida di bagasan rohat tabi.
Jongjong Mahita. Laos dinasatok kini maribat mahire-hire na di bagas coro siagkidjang roditoru. Dungi humuttal matanoi mariga madohot akka batu mamak muka makana akka tanoman. Dungi hehema daging ni torop nabadia kana murum disi. Kabi ruar manasida sianak katanomani. Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tu hutana badiyai padaridahon nasida tu torop halak alai dung dida iduk ni soldadui rap dohot akadonganna na sumaga Jesus laloi rodi akana masai mabiar si tutu manasida nindama tutu doon anak ni debata dari sudena toropi na mardut mainodur masih topuk adorana marnida namasai laos mulak mah udul mahita. Alai adong marisi torok buru-buru nama natap madau-dau. Ima kanaung mangihutut Jesus yan Galilea pature-ture honibana. Ala tongon ari parhobasan ni pesta nabalga. Naing ma unang dihau pinor silang akabakke di ari sabati. Alani dipangido akka Jahudi matusilatus asa disuruh nama ngarosak hai nasida jala di paijur gabe Roma akka soldadui di rosak ma
ai hain yakana perjului songonido donganna narap tersilang do Jesus alai duksa nasida tu Jesus dida manau sangamake ibana gabe dang dirosak be hayaena alai ditulak konsada sianaka soldadu ima mudi-mudina tuadora ni Jesus jadi maningor puas masiadi mudar mardonga naik namar nida saido nama katidakoni jala sitong do na hina tidakkon nai ibana do na boto sitong ni nanidok nai asang giat dohot hamu porsea ai nama saido i asa jupang natar surati nama dok dang jadi penggolon holi-holina duksal pui di pangido si Josek Masian Arimatea matusilatus pai juronna bakke ni Jesus sisian ni Jesus do ibana alaina marsibuni do alani biarna midak ka Jahudi jadi dioloi silatus mai tungi Roma ibana di pai jur mabakkena alai Roma nang sidikudimus imanang Roma noho Jesus borngin na julu dibuat mamir na marsaor alu harga 100 hati dungi dibuat nasida mapakke ni Jesus dibaluti ma tu dagangan rap dohot nahutusi mangihutton adat pananomon ni Jahudi alayadong ma madonokkon hapa pajalanan nai sada porlak jala di bagasan porlaki adong sada tanoman ne baru nasodung hape akan dimanangisi dope asatusina ma dipiakkon nasida Jesus dia lari perhubasan di Jahudi ai jonok do tanomani maredde mahina masuk mahita tu ulan nabadia urian itu hatta di hari perninggotan hama mata ni Tuhan Yesus sadarion udu tatta mata ulan nabadia obartu natinonahon ni Tuhan Yesus tuah kasisianna adorang soli takup ibana ulan nabadia ima perningota tu Tuhan Yesus Kristus tadda hasesani dosa do pada ne baru taringo tu hanguluan na sudah maredehita Oh
Damai ni debata na sumurung sian salut roha. Ima mangramoti ate muna doh rohamuna marhite-hite Yesus Kristus. Amin mertangi yang mahita. Oleh Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di benua gijang. Asir roham topot mahami na pungurison. Adorang hupang kami anon perpadanan na badiai. Leo matod di perbadian tu kan upahami. Asa di tubuhon haporsian na mangulu di hami. Asa positu rohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nama kokop hami. Pergugui mahami masodahon diri nami. Asa tarihuto kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa di tubuhon haporsian na mangului. Saitaiti rohan nami. Asalamalu kami tuban gijang. Asa saya masyul hami paimay mahon haror ni Tuhan Yesus. Amin. Ita kanaong pinarhamaw li dewata. Ita sakap na yung mga to parpadaran na badiyay. Di ba ni tatibang majumulong manang natao hita marulon na badiya. Asa unang hona uhum manangise siya kitaon. Ay holan na udu roha jalan na manol soli rohana. Alani pabahanan na nasuture. Jalan na manapoti dosana. Jalan na porsiya di hasisan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohok marulon na badiya unang bedi ului sibolis. Unang bedi dati mardosa. Tung pada hamuma rohamuna siyani. Tung gotapon hamuma hosom dohok latin ni roha. Alay paingaw tingaw tauma Tuhan Yesus Kristus nang mate. Jalanong mula mangulu humakop hamu. Asa tao hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibahani tatak kasih majol rohat tabi. Jala alusyamu masuk kusukunon jongjong mahamu saluhutna. Iparhatu turham dohalak pardosa hosyan hatu tubum dohot alani pangalasim dipatik ni debata mulu di parhatu roham dokma olo. Amarsak dorham malani dosami jala dipang dorham naing malua nuang sedosam mulu songoni roham dokma olo. Di parhatu tu roham do nong roh Tuhan Yesus Kristus utanoon panguluh perdosa. Iba na nong mate doh mula manguluh makopo. Mamorsan jala manisa dosam. Mulusong ni di parhatu tu roham do maholo. Ulu doho manggotapos yan asa roham latin ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni ulu doho mardingga dot halak na mangarsaki ko. Jala na ulu doho manisa dosa ni dongamu. Songon na pinang ido ni roham sesaw ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Tong tapaduk be maruhata jala tatapoti masudi dosata. Huton hamu matang yangon di bagasar rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Alak pardosa gudang dohami ajot hulau si hami akka patikmu. Sama dohona uhumu hami nuayang dosugut. Molo balasonamu Tuhami hobartu pabana nami. Lai alani gudang ni asi dot holong ni roham dot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang nilohamu humakopami alani ubahin na hami mangidu tuho. Asimar roham di hami sejalo mahami sama sudi dosa nami. Jalalehot tot di perbadi Tuhami asa margugu hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulaw na ubartu lomo ni roham saliling di tanod dobe hami. Amen. Atong hamu akan namanapoti dosa muna jalan na maguas di asin ni rohan ni debata. Sesahat matu hamu na hinaporsa muna. Mga saon hata ni Tuhan Yesus dohudok tu hamu. Pos marohamu na nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guar ni debata ama. Dot anak dot tod di porbadia. Amen. Nalia manami na di benua gijang say pinarbadia maguarmu. Say roh maharajaunmu sesaut malom ni rohamu. Di banu tongon son na di banu kijang. Leo matuhami sarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami sama panesa nami. Idu sani dongan namar dosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan. Palua mahami siapa ngago. Ay horo na puna raja ondo tagugun. Rodia sangapos saling lingna. Amen. Hudul mahamu maridehita.
Atong tangion hamu matonani Tuhan Yesus lahu padirihon perpadanan nabadi dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu borgenai uju tarjehi bana di dokma moliate tungi di ponggoli mai di parlehom matuak kasisian nahu madidok jalo hamu ma jala pangam ma dagikuri nani lehon Tuhan matean humo kopamu bahen hamu ma soni bahen perningotamu na diahu jaladuk sunna sidamangan dibuat ma pangenumani dok ma mauliate tungi di dok matuna sida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon pada ne baru maun marhite-hite mudarhu nani usehon humo kopamu bahen asesani dosa saya baik kamu ma soni bahen perningotamu na diahu atong Roma hamu nunga radi sude ida jaladi hamuma dengan bahasani debata. Sai paling
Son maho ale tondiku dinama us maleho menjalo basa di Tuhanmu pinara di noidihu dilehon Jesus sodagina marite rotion dilehon dohon domudarna marite anggura Alang tok pe kanu pari muda nama urasia ubuti bana samar sadi manokutu lamuna Sinai amangan perpadanan di Jesus Kristus Tuhakim. Napadang ihon perpadaan, napasanakan roh hakim. Siram di Jesus apa ia saudarinya kaya tabido ubat tulus angan unpar padanano Kutumpatiun marohaku
Romaban nuara aku, unana puna tokto.
Arada hita sian bukede na morsia sana las jong mahita. Puji Tuhan Debata Ale Tadiku Jalana rohaku di bagasan memuji guarna nabadiai. Puji Tuhan Debata Ale Tadiku Jala unang tung halupahon dengan dibasana sudena. Ibana do manesa dusam sudena. Jala ibana pamalu maka sahibmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dileo tuho dengga basa dohot asini roha. Para si roha jala padengkan basa do tuha dewata. Laba terimas jala para si roha gudang. Dang di baitu hita hobbar tu dosata. Jala dang di balosa tu hita hobbar tu hajahatotta. Sona asini rohan ya mama tu akan akonna do asini rohan itu andi bata. Diakan nama kabiari ibana. Nungatakas di batu duho debata holong ni rohana tuhita. Dinamate Kristus sumakopita. Uju perdusa do bahita. Atong dalam malua mahita noeng siarimasna. Dunggawi parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Di baheni say pujion ni pamangaku. Doho rohaku. Doho nasa pabahenaku do Tuhan debata. Olat nyon rodi saliling-liling na. Amin. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan Debatama ho. Di sodakot Tuhan Debatama bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan Debatama bohina tuho. Jala di pasar madamena tu tadim. Amin. Selamat Jumat Agung.
Jesus